Tribunál Baucau aplika prizaun preventiva ba ajente polísia ida ne'ebé alegadamente tiru joven mane ida iha Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Liuhusi primeiru interrogatóriu, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál MDM, nu'udar elementu PNTL, ne'ebé alegadamente tiru joven Silvano Gomes iha suku Irabin Kraik, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, foin lalais ne'e. Advogadu privadu Cristóvão Nuno Ximenes hateten, durante prosesu primeiru interrogatóriu, arguidu halo ona defeza ba nia an, maibé razaun sira ne'ebé arguidu aprezenta la konvense tribunál, nune'e tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva, tanba arguidu uza arma hodi tiru ofendidu no hakotu nia iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Nune'e mós Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime omisídiu simples ne'ebé previstu iha artigu 138 Kódigu Penál Timor-Leste. Tékniku balu arguidu Joviano sa'e motór, liu eskola EBC Uatucarbau. I la'o uza helm, depois maka nia apita apitu, depois maka nia hetan anu velosidade ida ne'ebé ke maka'as. I nia bá fila husi mais ou menus liu tiha minutu 10 hanesan ne'e, mak fila husi bá mai maka xoke arguidu. Depois maka arguidu atu ameasa tiru iha roda motór, maibé mai aprezenta ida-ne'e deklara ba tribunál, la konvense tribunál ne'e, maka tribunál foti medida prizaun preventiva ba arguidu. Cristóvão mós hateten, nia parte sei esforsu hodi ko'alia ho família arguidu nian, nune'e prosesu tuirmai posibilidade sei halo rekursu ba Tribunál Rekursu. Defeza arguidu nia defeza aprezenta ba tribunál, i tanba ema mate ne'e. Ema mate i sosiedade ninia be intervensaun mós maka'as. I haree mós hanesan ohin ha'u hatete, buat ne'ebé mak arguidu konfesa ba tribunál, la konvense tribunál. Tanba ne'e maka hetan medida prizaun preventiva. Mais ou menus ita parte defeza mós bele halo rekursu? Halo rekursu, ha'u sei koordena família sira, karik bele rekursu ou bele hein prosesu ida ne'ebé mak mai tuir, depois maka ita haree. Prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu ho númeru prosesu NUC 331/2026 PNSIC, aprezenta husi juís Afonso no Ministériu Públiku Ambrósio Rangel Freitas, enkuantu arguidu hetan defeza husi advogadu privadu Cristóvão Nuno Ximenes. Depois desizaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Baucau, arguidu lori kedas ba iha prizaun Becora, hodi kumpre prizaun preventiva durante fulan 6 to'o tinan 2. Feliciano Venâncio Belo, GMN.